Mi gente, el día de hoy vamos a hacer un bike check de mi bicicleta rosada. Vamos a darle. Hey parceros, ¿cómo están? Espero que se encuentren muy bien en el día de hoy. Como ven, este manubrio está conformado tipo jumper, igual que la caña tipo jumper, color negro y azul. Y pues como ven, mangas gorilas, color morado, las mejores, parceros. Bueno, mi gente, como aquí vemos el marco GW Raven, color rosado, azul y naranja, las calcas Melito, pues las mejores. También cuenta con un Velo Plus, el mejor, el único Velo Plus, el más cómodo de todos. Bueno parceros, como ven, esta suspensión es una X728 tipo bloqueo y es muy cómoda para los piques. También tiene unas llantas Chaoyang, igual que atrás, aros morado. Tiene un disco de 180 Shimano, igual que atrás, con pasta Shimano. Tiene un freno hidráulico, 2 dedos. Y tiene cambios integrados, 8 velocidades. Bueno, como ven, esos pedales son muy melo, color rosado, marca Wellford. Bueno, tiene una biela Shimano, tiene unos pecs Nemesis. La Pacha tiene 8 velocidades. Bueno, primero está el tensor Melito, marca Shimano. ¡Ay, qué bruto, focalicero! Bueno, tiene un plato Shimano, 2 velocidades. Tiene una Pacha de 8 velocidades, nivel alto. Bueno, parcero, también cuenta con unas manzanas Shimano. Cuenta con unos cambios integrados, 8 velocidades. Melito. Bueno, parcero, espero que les haya gustado mi bicicleta. Esas son todas las partes que tiene mi bicicleta y ya está lista para los piques. Hey parceros, espero que le den like, se suscriban.